Tangkhul Baptist Church Cheikhonwui virtual service hili ngarummida khalei nathum saikorali ringkaphā ngathorwui ringkaphā salām midalei. Arui ngathor ithumwui paokaphā hi Shri Pastor Nashipaiya Shimrei Pamshokna pharāmira. Aruiva haophok khavai seihā hi ishiwui Deacon Amei Sochipem Thumrana sāmira, kala chiwui thili prayer bingna masotlā kasāra, masotlā chi sākapokshida ishiwui Pastor nawui atam chi khuimiranu, hithāda atam hi mathang mathang eina khuimikhavai sāsa. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemtinghai kazing khalei kasā Akhava Avā Varivara. Hapta pongchungrida nana thanmilaga, aja nawui ringkaphā zimiksho ngathorwui service li nana khamong shokmi vang mati masotmidalei. O Proho, ithum nawui kathara shimli rālaga, khokharum atam mashingkar isaidala, internet through eina, YouTube through eina ithum ichichāwui shimli leilaga nali khokharum atam singkadalei kho, nawui sokhami tāshungmilāklu. Arui khokharum hili matuimida khalei saikora, awui ojāwui tungli nawui lukhamashan sokhami tāshunglu. Ana matuishok saikora ithumwui ning wuklungli tāzangda, kapanga kathā kasāda, ithumwui ning wuklungli kharshokshok khavai vang nawui sokhami tāshungmilu. Shimli pamda nganāda khalei saikorali nana somida, kachangkhat ithumwui thāda marāngngai marsālala, ichichāwui shimli pamsāda, khokharum saikora hi mapung kaphā khokharum sāshok khavai vang nawui sokhami tāshungmilu. Ithumwui khokharum haophok eina tuilaga tangai tangdala pāngna haosāna. Nawui kaphā chili ungshung vāshung sāsa, saikorali Jishu Khristawui ming singda poi. Amen. Jishu Khristawui mingli aja October kachāngwui khare Sunday ngathor, Varivarāwui kharinga tui nganākida leida khalei ithum mi avāvawui tungli Varivarāwui makhavāta sokhami tāshungmiranu. Ina rimeikapta Bible apam akha pāshokke. Numbers chapter 32, verse 23. Mishan kapi kasang 32, tuizā 93 li pāshokke. Kha nathumna hithāda masāakha, yanglu, nathumna Proholi makhamayā morei sāhaira. Kala nathumwui moreina nathumli phāshokra kaji theilu. Be sure your sin will find you out. Nawui moreina nathumli phāshokra, nali phāshokra kaji hi Numbers chapter 32 wui verse 23 last part hili, hili rinlaga, arui ngathor iwui message hi matuikhangaina. Okathui hili mi kachungkhawui morei, morei kachungkha chiya unexposed. Nana morei sāhaisālala, ina morei sāhaisālala, okathui hili expose masāmana, mibingna matheirarmana. Mibingna matheirarmana. Kha Bible na kahāng, they will be revealed only at the judgment. Mikumo ithumna sākahai morei kateokha matheimana, saikora hi Varivarana ithumli bichar sāthang, katonga chithang reveal sāra kaji hi Bible li kapihaida lei. Romans chapter 2 chili pākha Paul na kahāng, God will judge the secrets of men. Mikumowui khangathuma, thumtit kahai, makhamashung morei katonga chi Varivarana thangkha bichar sāra kaji hi Bible li kapihaida lei. Nawui moreina nali phāshokra. Meili kachon eina marongkapai thāda morei hi mangathumpaimana. Morei hi Varivarana thangkha mathangkha bichar sāphalungra. Chieina ithumna aruina pāshokda khalei Numbers chapter 32 wui verse 23 hi, hiwui context mang pāhaiakha, hili ithumna thāda kathemabingna kahāng the most understood statement. Himangli khuilaga hi khili kahāng khala kaji ara tungwui eina mayangdala, hili ithum misunderstood sāpailāk kahai leiya, ithum hi machukngarumkhavai sāsa. Romans chapter 2 li Paul na hāngkahai thāda, the secret, the meaning of the secrets, hi khili kahāng khala, the word secret kaji hi Paul na shikachin. Hi khili kahāng khala da ithumna commentary li thukmeida khayang chitharan, that which is concealed. Nana chānjam matuili nongmei pistol hi jacket songlaga alungli conceal sālaga phungda khalei. Minava mathei kaji, nana hili phungda khalei. Alungli phungda khalei. Chili kahāng hi secret da Paul na hili shichinda khalei. Or in other words, to cover up. Sākham kahai. Sākham kahai. Hidden dala shichinna. Ngathumtit kahai. Chieina okathui hili Paul na hāngda khaleiva, morei katonga hi Varivarana mikumowui miktāliva nana ngathumda sāsālapaiya. Chānjam matuili adultery. Preiva leikahai, kala gahar leikahai, suikhangasaiwui ot kasā, kala khali kashilapaiya, ngatei ngateida morei sākahai katonga hi, khali kashi sālapaiya katonga hi, ma, nali ngalāngda matukhui sālapaiya, kha morei chi cover up sākahai malei. Morei chi thangkha mathangkha Varivarana khuishoklaga bichar sāra kaji hi Varivarawui tuina ithumli hāngmathinhaida lei. Hithāda, the wicked heart, makhamashunga chakkashi ningphanin wuklungli machukda khalei, and the evil thoughts, iwui kuingatokli chakkashi machukda khalei. Ina khi machukda lei kaji nana matheimana, nana khi machukda lei kaji ina matheimana. Kha even the thoughts, ithumwui kuingatok ina machukda khalei chakkashi, kala wuklungli machukda khalei, iwui heart li machukda khalei katonga hi okathuiliva, it may not go unnoticed and unexposed before men. Miwui mangāliva matheisālapaiya, expose masāsālapaiya. Kala chimang maningla hypocrisy. Yang, ithum Vareshi akha sāda church va kaching, Varivarawui masotla ngasā, Varivarawui tuila nganā, kha thāsālala, okathuili amingwui Vareshi, amingmangwui Vareshi mi kaikhava, pretend to be a religious. Thāda dharma rinleilāk kahai thāda ayarli, alungshongva khikhala malei kaji. Hikathā katonga hi aruiruiva okathui hili ithum okthuihaokida, ithum mikumowui mik eina matheirarmanei, bichar masāpaimanei, kha katonga hi Paulna hāngda khalei. Kala hili Numbers 32 li hāngda khaleiva, thangkha mathangkha katonga hi Varivarāwui mangāli mathumkahai akhala maleimanei, bichar sāra kaji hi Varivarāna ithumli awui tui hina hānghaida lei. Israelite bing, Varivarāwui ming eina hoki kahai Israelite bingna, athumna Jordan kong cross sākhavai, Jordan Varivarāna ningmikahai athishurda rai mathang mathang yuikhuilaga ara Promised Land, Varivarāna ngashitmikahai ngalei chili zangra da Jordan kong kānki kaji atam hili makānchaoranglakha, tribes khani, shang khani, shang 12wui ngachaili shang khani, chiya khi shang khala jilaga Reuben eina Gad kaho shang khani hina Mosesli rālaga special permission rākhui. Special permission Mosesli rālaga rāngahān chi. Reuben eina Gad shang 12wui mitun hi Mosesna thānlaga Egypt wui eina thānphunglaga Canaan, Varivarāna ngashitmikahai Promised Land chili zatvai zatda khalei. Chieina Promised Land li pheikāshunghaoki kaji makāshungchaoranglakha Jordan kong makānchaoranglakha, Reuben eina Gad hina shang khani hina Mosesli rālaga special permission rākakhui chiya khikhala jilaga Moses, Jordan makānranglakha leida khalei ngalei, Jordan makānranglakha East Jordan chi, Jordan wui chingshongshong leida khalei ngalei hi ashāla eina ngalei katuma apam, yangvāakha mipānala ringphānāki kaji apam, Bible li chili ngashanakha, apam chi mathānā kaji, kala apam chi matailāk eina Bible na kahāng fertile sālāk kahai, ngalei tumlāk kahai, lingkasang katonga mathālāk eina kharshokki kaji apam, kala a very suitable for the cattle and sheep. Yaobing, athumwui shikeibing yokkhavai chālāk kahai kaho, Jordan wui kongyar aphei tākahai chingshongshong chi mathālāk eina leida khalei ngalei chi theilaga Mosesli khi hāngkhala jilaga, "Bring us not over Jordan." Jordan hi makānlaga ithum ishi shang khani hi mavāki, hili settle sāhaoki, hili pamhaoki kaji hi Mosesli rālaga permission rākakhuina. Mishan kapi kasang 32 hi verse 1 wui eina pāphokakha khararchan ithumna detail eina theira. Ina athang verse 23 chimang pākashokmei. Mosesli permission rākakhuina. Chieina Mosesna khi ngahānkākhala kaji ithum azinglila yangngarumkhavai sāra. Aja okathuili leida khalei churches katongkhawui alungli, there are three kinds of people. Church wui alungli miyur kathum leida lei. Miyur kathum church alungli leida lei. Rimeithui kajipa hina khikhala jilaga observe. Church na sāda khalei katonga chi participate masārimara, thāda khalada pamlaga, athumna sāda khalei ot sāsālala, khi kasā sālala, akha sā observe sālaga, khalada thāda yangpamda khalei. Kakhaniyapa hina action. Otsak eina ngasolaga, cho, nali deacon sākhavai, nali society wui kathāna sākhavai, youth wui leader sākhavai, choir sākhavai, Sunday school wui ojā sākhavai, nali kapangsang haira ko kaji tharan, mathān thuthup, otsak eina ngasolaga, Varivarali otram khangathana da, mili otram khangathana da maphaningla, Varivarali otram khangathana da, a man of action. Awui phasā yāngchikatlaga church li Varivarawui vang otram khangatha. Kakathumapa hina surprise ta. Akhala activities makhuirimara. Kha church akhawui alungli sāshokda khalei katonga hi hiva ngasālaga thāda surprise. Oh, chila semsanghaira lamo, chila sāsanghaira lamo, mission chi sāda nganaoda lei lamo, involve masāla kaji, akhalila involve masā kaji. Hithāda miyur kathum lei da hāng. Hithāda, aja shang 12wui ngachaili, Gad eina Reuben shang khani hi, Varivarana ningmikahai athishurda, Varivarana ningmikahaiva Jordan chikānlaga, Varivarana promised land chili, ngashitmikahai apam chili, yangkashi apamda khalei, a giant, hakmahālāk kahaiya miyur okthuida khalei chi, akhala mataipaimara, athumli kasham khavai, apam chiwui eina rai sālaga kasham khavai kaji hi Varivarana ningmikahaina. Kha Reuben eina Gadna, china cho, rai kasālila mazangluiki, shaphaira. Achā, Egypt ngaleiwui eina zangkaphok ithum chothaira. Jordan hi makānluiaki, promised land chilila mazangluiaki, rai kasālila mazangluiaki, hili shaphaira, hili pamhaoki. Jordan hi makānkālaga ithumli mahovāluialu kaji hi Reuben eina Gad shāng khani hina Mosesli request rākasāna. Request rākasāna. Chieina Mosesna ana realize kasāva, Mosesna ngahānkakāva, Varivarana, God had commanded us to drive out the enemy from the Canaan. Varivarana Mosesli kala Israelnaobingli command sākahai, kasokahai chiva, Canaan ngaleili pānda khaleiya Anak kala chili giant, mi kahokhok okthuida khalei, yangkashi okthuida khalei chi, Canaan ngaleiwui eina drive out, athumli kasham haolu, kala athumwui possession chi ina nathumli mira da ngashitkahai china nathum zangkhuilu da Varivarana ningmikahai. Chieina Mosesna Gad eina Reubenna permission rākhuida khalei chi grant masāmithumana. Grant masāmana. Ana hithāda hānga, "Shall your brethren go to war and ye sit here?" Nawui nachinā ngarāna rai vālaga, Gad eina Reuben, nani khanina hili ringphālāk eina pamhaoki kajila? Varivarana ngashitkahai phaningunglu kaji hi Reuben eina Gadli, shāng khani chili Mosesna tuingashit kasāna. Chieina Reuben eina Gadna ara themlāk eina khangashit akha sāi. Mosesli vālaga khangashit akha sāi. Kala problem chi resolve sākhavai shāng khani china Mosesli vālaga agreement khamayā khuirākhavai khararchan sāi. Chiya khikhala jilaga, Moses, ithum Jordan makānranglaga hili, zingshoshong leida khalei apam hili, we will build sheepfold for the cattle. Ithumwui yao kala ithumwui shikeibing ngasāmkhavai hili shim semhaora. Kala ithumwui preiva ngarā, shanaobing, athum hi, hili ithumna Bible la kahāng, and city for their families. Kala ithumwui konung, hi makānranglaga ithumwui shanaobing, preinaobing pamkhavai apam hili ithum shim akha semkhuihaora. The rest, mayarnao katongkha, zingkum 15 kākahai mayarnao katongkha ithum Canaan chi zanglaga rai khangarar chili zangra. Rai chi yuikahai thili, ithum chiwui eina hanshoklaga apam hi, ina request sāda khalei apam hili, shāng khani, Gad eina Reuben ini khani hili pānki kaji hi athum mayāngra. Verbally athum khararchan sālaga chithāda Mosesnala mayāmi. Phālāk haira, nathumna chithāda phaningakha apam hili nathumwui yao kala shikeibing haikhavai shim semhaolu. Kala nawui preiva ngarā, shanaobing kachiva hili leikhavai athumwui shim semmihaolu. Laga mayarnao katongkha Jordan cross sālaga Varivarana promised land, Canaan li leida khalei rai kasā chili shāng khani, nani khanila zangserphalungra kaji hi mayāngarok haowa. Chithāda mayāngarok haowa. Chithāda sāda Mosesna athumli, athumwui request chi khuisangmilaga, arui athang ina pāshok kahai, Mishan kapi kazang 32wui tuizā 23 hi Mosesna athumli kahāng tuina. Mosesna athumli hāngkahai tuina. Kalikhada phāi, nathumna mayar akha shokta tuingashit sākahai chi ina mayāmihaira. Preiva ngarā, shakebing hili haihaolu, katei katonga, mayarnao katonga rai kasāli zangra. Kalikhada hāngkahai hi nathumna masāakha, Varivarana thei kaji hi Mosesna shāngkhanili hāngkhamathin tuina. Chithāda sāda, arui athor atam pung hili, ithumwui church wui alung hili, ithumna thei kaja, church hi namangna, imangna maphungpaimana. Church hi ithum mi kachungkha zanglaga, pastor bing, deacon bing, church member bing, choir member bing, society wui mibing zangserlaga ithumwui church hi run sāda lei. Hili shimkhur ayayāvana nana mida khalei nawui tithe, thanksgiving, offering, mission, nana mida khalei hina church wui ot mangā, Varivarawui commandment, okathui achikun mati vāshungda Varivarawui paokaphā hi mayāvā khavai Varivarana ningmi kahai chi, nana mida khalei tithe, nana mida khalei thanksgiving, mission, kala nana Varivarali chikatda khalei, chieina chiwui mangā eina ithum ot sāda khaleina. The church is run by many with your tithe and offering and thanksgiving. Ithumna mida khalei hina ithumwui church hi ithumna run sāda khaleina kaji mamalaiasa. Arui ngathor ina teomeikha tithe wui pong hili leisāda matuingaiya. Ina khararchan akha eina hithāda nathumli hāngga. Atam akhali pokazā, beggar, shongfa pheili pokazā mi akha hi leisai chi. A shongfali pamlaga, shongfa khareili pamlaga, mibingli pokazā mi akha. Chieina khaleilaga shānglāk kahaiya mi akha hi shongfa chili rāmakān. Shānglāk kahai mi akha shongfa chili rāmakānda, pokazā beggar pa china kashānga pa chili hānga. Ojā, i zat thailāk haowa. Ili khikhikha khamilu. Pheisā leila pheisā khamilu, i zat lozāpaika. I zat kahaina hāngkhavai maleithura da kashānga pa chili, pokazā pa, beggar pa hina chithāda poi chi. Chieina kashānga pa china kachāma pa chili question ngahāna. Na kathāda hithāda pokazā mi ngasāhao khala? Katharan eina na pokazā mi ngasāhao khala kaji question hi kashānga pa china kachāma pa chili ngahāna. Kachāma beggar pa china hithāda ngahānkai. Ojā, i ot sākhavai kayākhala iwui job apply sāi. Kha khipānakha ili iwui job hi accept masāmimana. Chiwui vang eina i upai maleimada hithāda pokazā mi akha sākahaina da ngahānkai chi. Chieina kachāma pa china kashānga pa chili yangkalaga, Ojā, nali yangakha na hi kashānga mi thai. Sāpaiakha ili otpam akha milu. Nawui shimli ot sākhavai ili otpam akha milu. Hithāda mili pozāda khalei hi i ngasāmhaoka da kachāma pa china kashānga pa chili ngahāna chi. Chieina kashānga pa china hithāda reply sāi. Ina nali ngachonmika. I nali ngachonngai. Chieina ina nali ngachonki da khalei hiva nali ot mamimara. Nali ot mamimara. Kha chili phāmeikhar kaji ina nali mira. Chiya khikhala jilakha na hi iwui business partner akha sāngai da kashānga pa china kachāma pa chili hānga chi. Chieina ini khani business akha sāngarumsa da kashānga pa china kachāma pa chili hānga. Chieina kachāma pa beggar pa hi mik khayiplaga hi ringphāna haowa. Kashānga dress mathālāk eina sākahai pa china, ini khani leiya kasāngarumsa da kahāng chitharan kachāma pa hi ringphāna haowa. Chieina kachāma pa hi mathāda phap matāmana. Chieina kachāma pa china, Sir, nana hāngda khalei hi khikhala da question ngahāna. Chieina kashānga pa china khi hāngkhala jilaga, iwui ramli, iwui shim, iwui ngalei haklāk kahai lei. Kala iwui lui haklāk kahai lei. Iwui rice plantation sākhavai, mā plantation sākhavai haklāk kahai lei. Chili nali ot sāngasakra. Chili ina nali hatkhui kahai mābing chi nali yorkhuingasakra, nali yorngasakra. Nali kachāng chāngwui zākhavai mā ina mira, kachāngchāngwui nawui, kala na preiva nashi shimkhurwui shimphara ina shokmira. Kala ina nali kachāng peihaiakha allowance la mira," da kashāngapa china kachāmapa chili hānga chi. Chieina kachāmapa hi ringphāna haowa da hānga, khararchan chiva Jishu. Kachāmapa hi ringphāna haowa. Chieina, aja eina thuilaga na hi iwui business partner sāhaoki kajina da hānga. Chieina lui kachungkha vāsanglaga mā chi khuiyor chitharan chiwui profit chi ini khani ngayarra da kashāngapa china kachāmapa chili hānga. Chieina kachāmapa hina kashāngapa chili yangkalaga, a hi ringphāna haoda awui mikli chara longtai chi. Chara longtai. Chieina kachāmapa china, "Sir, na hi Varivarana ili chihokharāna. Varivarana nali i saklāk kahai atamli hithāda nali chihokharāna. Ma, nawui profit chi ini khani ngayarsa." Chieina kachāmapa china khi hāngkhala jilaga, "Nawui mābing chi ina yormiga, profit chi samkaphang chiwui 10% ili milu, or chimli ngaka 5% ili milu," da kachāmapa china kashāngapa chili hānga. Chieina kashāngapa china maninglaga, "Maningmana. Maningmana. Ina sharuk tharāmang khuira, 10% mang khuira. 90%, sharuk shākhali sharuk hangchiko hiva nawuina," da kashāngapa china kachāmapa chili ngahānkai chi. Chieina kachāmapa hi ringphāna haowa. Awui wuklung hi ringkaphāna pemting haowa. I zingkum hiyākha shongfali pokazāmi sākharā hi, aja eina thuilaga i pokazāmi mangasāluimara chang da hi ringphāna haowa da. Chieina awui khanāna shāda khalei chi kachāmapa chi akhalatta mashitsangmana da hānga, khararchan chiva Jishuna. Chieina kashāngapa china ali chāda hāngkahaiwui thili kachāmapa hina ot panglāk eina sāphok haowa. Ot panglāk eina sāphok haowa. Ngayāla mapikhuimana, mathāda ngashunshongla ana athumwui pokazāpa hina awui ot chi, a chili awui ningla yangla tongda milaga, a hi sakzangda ot sāphok haowa da. Kala kachāng kapai eina, kachāng kapai eina, ana yorkhuida khalei paisa hi kachungkha hāngkhavai maleithuwa da hānga. Chieina khaleilaga kashāngapa chi rāda profit chi khangayar chitharan kashāngapa china sharuk tharāmang awui chi khui. Kala sharuk hangchiko chi kachāmapa chili mihaowa. Chieina khararchan chiwui athishurda thangthang beggar pa, pokazāpa chi kashan kachon hi ngachei mamāna, athang chāng kasāwui eina kashāng mi ngasāhaokida, ana masangkharar pheihop chila sangphok haowa, ana mangavaikharar kashan kachonla ngavaiphok haowa, thangthang awui mirinli shāngsang mamān, mataisang mamānlaga, ana thangkha hithāda machuk. Yo, ot sāda khalei hiva ina sāda leilaga, kashāngapa hiva ili thāda ot hi khami maina, ava khikhala hili involve masālaga, paisa hi ana shānlaga, kachungkha ana shānkhuilaga, awui ningli hithāda phaninga. Paisa hi ina khuirāna. Khiwuivang eina 10% profit hi kashāngapali mikhavai leikhala? Iwui sir, 100% hi iwuina da kashāngapa hi, kachāma athang pokazāpa hi chithāda karam haowa jida. Chithāda karam haowa. Chieina kashāngapa hi khamongli knock sālaga kharā chitharan kachāmapa hina hānga, "Ojā, hili ot sāda khalei ina kasāna. Ngathor ngakar kathuiwui eina ngayā lamthāna mapikhuila ina kasāna. Chieina ara profit 100%, 100 wuili sharuk tharā nali khami hi mamiluimara. Hi i deserve sāya, iwuina," da kashāngapa chili kachāmapa china, athang pokazāpa china chithāda ngahānkai chi. Chithāda sāda, leikashiya church member bing, ithumwui mirinlila ithum khalatta question sāyangsa. Ithumwui mirinlila ithum khalatta question sāyangsa. Varivarana, kala Varivarawui lukhamashan manga eina ithum arui ngathor kapiwui eina makarthuilaga ithumli khapsui ngazatda lei. Varivarana ithumli mirin mida lei. Every single moment, Varivarana ithumli khamina. Aja nana khaksuida khalei, aja Varivarana nali talent mihaida khalei, nali ability to talk, matui kashap, nali pheisā earn sākhavai akhur, nali chipamhaida khalei, nali phasā khamathā mihaida khalei, nali mik, khanā, morchai, kala nali pheipāng, ning machukpā kashap, imagination sākashap, emotion, reasoning, kala nali matui kashap, opportunities katonga hi Varivarana nali khami. Leikashiya church member bing, ithum machuk yangsei. Atam akhali ithum Imphal hili rālaga, tribal colony wui area hili thāda rāpamlaga, na government job masamphangranglakha na kachikathā kasang kachon khavai sā, na kachikathā kashak kazā zāsā, na kathāda okthui sā. Athang iwui khararchan ina hāngkahai thāda ithum pong kazā mi thāda ithum okthui sai. Kha kashānga Varivarali samphangda Varivarana nali job opportunity samphangngasak. Kateokha mang sālala government wui job opportunity samphangngasaklaga nali ot sāngasak. Sorkarwui ot sāngasak. Nali tolopla samphangngasak. Nana ot pamsang kaphang eina Varivarali ningshina haira da na chithang seihā sai. Varivarali ithum seihā sai. Ningkashi, masotnao khongnainaobinglila hokhuilaga ithum phazāla khuingarumma, ot pamsang kaphang. Khalei mamānlaga, kachāmapa china kashāngapawui luipamli leilaga ot kasā chithāda, tolop zā mamān, ringphā mamān, gari car khamathā thao, shim khamathā pam, kala shimwui property khamathā thā losang mamān. Ithum ning mangasharakha, Varivarali khamipa hi malai kahai. Ina nana samphangda khalei sharuk shākhawuili sharuk tharā hiva Varivarawui shonna. Tolop sālapai, side income khangatei sālapai, khangatei khangatei sālapai, sharuk tharāwuili sharuk akha hiva Varivarawui shon, Varivarawui thai kaji ithum mamalaihaiki kaji. Varivarawui eina ithumna sharuk tharā hi Varivarali mamila, ina ngathumda khuilaga shichin kahai chitharan Varivarawui eina khangapon. Athang kashāngapa chili ina nali mikhavai maleimana. Ina ot kasāna. Ina mayāla mashunla mapila ina ot kasāna da kahāng thāda, Varivarali ithum mamiakha Varivarana ithumli khi kathāda phaningra khala kaji question hi arui ngathor ithum machuk yangsei. Ithum machuk yangsei. Vareshi akha sāda, athang Jordan makānla, i church member sāngnā sārāhaira. Church li otram khangasak sāngnā sārāhaira. Hiran kharā kahai. Yang, Rupin eina card shāng khanina hāngda khalei thāda, i chiwui eina zatkaphok zingkum hangmati lāngda zatrai sānhaira. Penhaira. Rai khangarar, mangararli kara penhaira. Moses, Canaan, Jordan kong hi makānla, Canaanlila mazangluiakha, apam hili ithum settle sāhaowa, hili mayāmilu. Shāng khani, i kala Reuben shāng kala Gad shāng khani hili settle sāhaoki da Varivarali poda khalei. Leikashiya Vareshibing, Varivarawui ashee eina lokhui kahaibing, okathui hiva rai ngararphungna. Vareshibing ithum kathi eina tangda ithum rai ngararra. Church hi Vareshi akha sāda ithumna mangapa kapai ithum yapam. Hina ithum okathui Varivarawui tui mashāmada leida khalei, Jishu Khristali matheimada leida khaleibingli achikun mati vāshungda pao hāshok khavai hi Varivarana ithumli church hi hāshokmi kahaina. Hili nana mission wui vang, hili nana tithe, thanksgiving, offering, Varivarali chikatda khalei katonga hi miphāphā kaji maningmana. Varivarana, Varivarawui sharuk tharāwuili sharuk akha hi Varivarawuina. Chili chungmeida mila, Varivarana nali mataimeida somira. Chieina, ithum Varivarali otram khangatha hili, Varivarali otram khangatha hili, ithum Varivarali yangkālaga, Varivarana ningmi kahai, Varivarawui tui athishurda, ithum Varivaralila misa, Varivarawui einala ithum samphangsa, chithāda sāda, Vareshi akha sāda ithumwui rai khangarar hiva kakup mangavāmara, kakup mangavāmara, i thithang, thithang Jishu Khristana rāhokhuilaga, iwui akachang ashim chili ongthang chithang chi ngasāmhaina. Chieina ithum ringda leilaga, ithum church akha sāda, mangā khaning vāda ithum Varivarali otram ngathasa kaji hi, arui ngathor nathumli shumeikada, ina hithāda kasatsang khangaina, nganākhui kahai nathum saikorawui tungli Varivarawui sokhami tāshungmira. Shikha seihā sāsa. Kazingramli khaleiya, ithumli kasā Akhava Ishāvā Varivara, mathālāk kahai ngathor Varivara nana ithumli mida, nawui masotlala ithum nganāngarumhaira. Kala Varivarā nawui kharinga tuila pāshokta, ithum nawui kharinga tuila teomeikha matuingarumhaira. Ithumwui mirin Varivarā nali mikatheiya, kala nali ngacheeda, ishāvā nali partner sālaga, manganglākla ithumwui mirin hi ninglumtur eina mangā khaningvāda, Vareshi akhawui rai khangarar chi ithum rarshap khavai Varivarā ithumli nana pangshap ngarumsangmilu. Church member saikora, thuikahai haptawui alungli, Varivarā nana ithumli mayurrāmi kahai, nana ithumli thanrāmi kahai chiwui vang ningkashi masotmida lei. Ara kathara haptawui alung hili, ithum zatvākida khalei ithumwui shongza Varivarā nana riminaomida, ithum saikorali Proho nana ithumwui mirin hi shirinmilushitlu da ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen.